Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 3 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. Bormar military inkar Rohingya state. Bangladecor hókumotor toiyari Rohingya ID card banaiyar sáza. Mongdo cóoror Rohingyar perecan, nizor górot za. Bangladecor hókumotore aros, international zaga bañdíbar rukíbar. Mogor dayor zulum, Mongdo cóoror Rohingyar perecan. Bormar NUG toiyari decór modé adalotor ofis bañdíbar. Hefazot Islamor toiyari Doktor Muhammad Yunusore hamottú lamaibár hortal. Bangladecor rajdán Dhakar modé boithókot mocora goijjíl de íbar modé Bangladecor Islamic Partyr zimmadar Syed Abdullah de zibá Chainar CPC Communist Party Chainar zimmadar loi boithókot mocora gorí Rohingyalla Arkan state or modé sira state gorí Rohingya ókkole azazi gorí lorasora gorí faribólla de, cánti gorí táki faribólla buli, héndilla ekkán state gorí dibolla buli Chainar loi mocora goijjí de híyanor mabolare Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun híyanore inkar goijjí de híyanor fúañti Arkan state or modé military council or power no tákileyo aij foijjonto Arkan state or modé military ye hókum gorí zaibolla de Rohingyare state dibolla hoiyé de híyanor uore military ye saf gorí inkar gorí na Rohingya hoó de íbare aró naforoti torika loi na military ye istemal gorí aiyé de híyanor fúañti Rohingyar azazi cántire military ye honó halotor modé saát de híyan nái, aró fúañti na Rohingya de Rohingyare state dibolla hoiyé de híyanore inkar goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladecor hókumotor zimmadar upozilar Kumilar Abu Tahere héndilla Rohingya ókkolore óiye de birth certificate ókkol dedde héndilla mabola loiyé na híbare hamottún tíyagarai nelai diyé buliyó Bangladecor hókumotor ministry ofisor hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan goijjí de híyan zana giyé. Héndilla Rohingya ókkol alok alok cóoror modé héndilla passport de, decór citizenship de, héndilla birth certificate ókkol banadde héndilla sobut loi lot faiyé de Bangladeci de Rohingya ókkolore dóri na ziyólor modé foóñsai diyé, mumkin hítarare kanuni torof action loi zaibo buliyó hoiyé. Rohingya ókkole Bangladecor bútore din bodin Bangladecor héndilla sobut ókkol, ID card ókkol banai aiyé de héndilla mabola de, héndilla fake ID card ókkol banadde hítarare tuwai dóri zaibolla de héndilla kisúmor gorédde óile beca beci sokto sáza di zaibo, ar honó halotor modé héndilla kisúmor golot kam gorí no fare de híyanor uore héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun elan goijjé. Mabola inore talac goríbolla yó aros. Yián óiye de Dhaka report. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror Cueza elakar modé 1300 uore foijjonto gór asé de héndilla zaga ókkolor modé Rohingya ókkolore farar modé wafes di no farer buliyó Mogor torfóttun hátiyar dóijjire dai Rakhine Army AA torfóttun aziya elan goijjé de híyan zana giyé. Héndilla Rohingya ókkol beca beci toitta refugee halotor modé asé de ítara nize bade górot zaibolla Mogor dair hañsé aros goríleyó zaga hínor modé military torfóttun plane de drone or hamla luksán óibo buli hoi bahana diyé na Rohingya ókkolore Cueza nizor góror modé zaito no dedde héndilla beca beci asé buliyó perecanir sáñte Arkan Times media modé nam no hoiya ekzone aros goijjé. Mumkin héndilla military ye plane loi hamla goríbo buli hoi bahana diyé na Rohingya ókkolore nizor farat gólto no der, ar sar torfóttun farar modé asé de kimoti saman ókkol góror beca beci lutfat gorí dahati gorí loi zar goijjé de híyanot Rohingya ókkol sintat asé de híyanor fúañti beca beci manúic ókkol biyaram loi de táka loi duk far buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladecór toittá hókumotor zimmadar Doktor Muhammod Yunusor torfóttun Myanmar Arakan State or modé insaniyotot modot foóñsai faribálla de héndilla border elakar modé cánti boni aibálla buli héndilla UN loi miliyena zaga ekkán bani zaibo buli hoi toittá hókumote elan goijjé de híyanoré héndilla Bangladecót asé de zibá BNP, Bangladesh National Party r zimmadar Fokrul Islam de BNP r héndilla toittá president Tarek Rahmanor torfóttun de Gono Odhikar Porisotor president Nurul Hokor torfóttun Doktor Muhammod Yunusor hókumote ekkán zaga bañdíbo buli hoi hoi de híyanor uore enzam diye yían honó halotor modé Bangladecót bañdíto nodibálla buli héndilla BNP de oinno aró siyasi dhaik ókkole toittá hókumotor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtena héndilla Doktor Muhammod Yunusore becá-becí izzot de héndilla dam di aileyó héndilla ekkán mabola yían óito nodibálla de héndilla kisúmor goródde óile Bangladecólla lussán óit fare buliyó héndilla BNP de gono presidentor torfóttun aziya elan goijjé de híyan zana giyé. Muúmikká zará búre paware boni aibó hítarar fáisala loina zendilla gorá fore mabola híyanor uore diyan dibálla de toittá hókumotor torfóttun híyanor uore fáisala nodibálla de héndilla kisúmor goródde óile yían ekkán añárar decólla lussán buliyó hoiyé. Yían óiye de Dhaka Report. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror Bura Siddafara hoóde híyanor modé Rohingya ókkolore farattún Mogor dhai Rakhine Army torfóttun nelai diyóna, goromor modé síñat diyóna, héndilla gura fuain, dudór fuain, bura manúic ókkolore héndilla roidor modé thára fára rakíyóna, héndilla ARSA loi taallukot asé buli hoi manúic ókkolore becá-becí talac gorína, héntu 10 femili hañsé foijjonto Rohingya ókkolore honó hosúri sára Mogor dhaiye dóri loigiyói buliyó Arakan Times Media modé report goijjé de híyanor fúañtena. Bura Siddafarar modé héndilla ARSA loi taallukot asé buli hoi, zaga híyanor modé ARSA aiyér buli hoi, bahana diyóna, fara ókkoló, gór ókkoló furai di félar, héndilla guli maijjé de híbar modé kessú Rohingya ókkoló guli zohóm loi gáli óiye de híyanor fúañtena. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror modé asé de Rohingya ókkol Mogor dhaiyor zulumor becá-becí oboddac ónor zoriya bicí sinta hálotor modé mukabela gorá forer. ARSA re sáñt nodibálla de, ARSA loi taallukot asé buli hoi enzam ókkol dedde híyanot Rohingya ókkol becá-becí dukkót de héndilla zulumor hálotot de wacca tirecca de buga tirecca mukabela gorá forer buliyó hoiyé. Yían óiye de Mongdo Report. Myanmar NUG toittá president Juwa Lashi La torfóttun cóorore kobza goijjé de héndilla zaga ókkolor modé héndilla hókumotor adalotor ofis 31 cánor uore foijjonto bañdá giyé buliyó NUG r hókumotor torfóttun kanuni elan goijjé de híyanor fúañtena zaga híinor modé hókumotor adalotor zimmadar ókkol bana diya giyé de híyanor fúañtena. Muúmikká héndilla hókumotor adalotor ofis kúliyóna decóittar uore sóiyi bisar ulla de héndilla decóitta ókkolore hefazot gorí rakí fare de héndilla kanun ókkol bañdína decóre cántir torof rakí zaibolla buli NUG e toiyarit loiyé buliyó President Juwa Lashir hókumotor ministry ofisor torfóttun elan goijjé. Military Council e ehónor thaimor modé Russiar modot loiyóna Bormar bútore nuclear factory bañdí zaibolla buli toiyarit lodde híbare military e nuclear hátiyarore hátiyar hísabe estemal gorí aiyér buliyó NUG r president or UN or ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena. Muúmikká NUG r hókumote decóre sóli rakíyóna nuclear uoreyó mocora gorí zaibo buliyó NUG r president odde UN or ambassador torfóttun elan goijjé. Yían óiye de NUG report. Bangladecór modé asé de Hefazot Islamor Molona Junaid Al Habibor torfóttun héndilla Hefazot Islamor uore noiya óiya mabala ókkol dil de ínore beggúnore bon gorí zaibolla buli Hefazot Islamor torfóttun toitta hókumot Doktor Muhammod Yunusor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtena. Muúmikká héndilla sairgán mabalar uore bon nogorédde óile fura Bangladecór modé hórtal goríyona Doktor Muhammod Yunusore pawarttú lamaibólla de ar híbare pawarttú lamaiyona ekcon loibo buliyó Hefazot Islamor torfóttun húciyari diyé de híyanor fúañtiyona. Héndilla Bangladecór bútore ain kanun bodolibálla de Bangladecór bútore cántir torof sóre bút gorí zaibálla yó aros goijjé de híyan zana giyé. Ziyánor modé Hefazot Islamor torfóttun Doktor Muhammod Yunuse gorédde hamor uore becá-becí perecan edde naraz héndilla lotfa zar buliyó hoiyé. Yián óiye de Hefazot Islam Bangladesh riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, laik, komen, ceyar goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.